trí dó híon náid Beauty rib seo bríon ag léomhrín scéalta Nuachta as Meiriceá. Don sríú lá feiciid mí bhealtaine 2016 agus baineann mór fictiúr chlúdach a New York Times le cuairt an Uachtaráin Obama Vítneam. Tá sé ag taistil an chian arthar faoi láthir mar is eol do dhaoine b'fhéidir. Bhí sé roinnt leitheantaí roimhe sin in Hiroshima na Seapáine ar nó cuairt seo tá Obama ag iarraidh lucht gnó na díre seo a bhealach go Meiriceá. Picture 10 sé de bhean Vítneamach ag bronna bála bláhannaí de dunnam súntas den bhirt ar sláándála ag seasa tíomhthír den Uachtaráin Obama dearhain os rudaí gur scris Meiriceá an tír sin ceaраcha bliain ó hin go bhfuil Meiriceá bia feasach go bhfuilteach daoine a bheith an Vítneam go fóill nach ró áiltiúil raibh Uachtaráin na Stát Aontaithe. Cibé tá Meiriceá ag iarraidh Vítneam a bhealach ó fis tionchair más ceadmhacht don teirme mar sin úsáid na Síne. nó más teirleat an focail díothar ná úsáid mé a riamh. Ach tá mé úsáid inis tá Meiriceá ag iarraidh Vítneam a bhealach ó díothar tionchair na Síne. Foréigean Gunnaí. Sean Gunnaí is trúbhéilid an scéal seo. Cé go raibh 358 achtrií lámhaí i Meiriceá le breis agus ceithre íospartach antó. Is léir gur cuma le pobl Meiriceá faoi agus tá scéal seo agus an cearta ag tuairt le fios go bhfuil na honsathe na sléachtaí seo all sléachtaí is dócha bheith tí a thuairt arab ag tarlú le minicíocht wabhraíoch. Sé sin tá si do tarlach ó minic sin gur cuma leis na meán fuaithe agus nach gláistir tada fuaithebs na Nuachtáin. Tá alt sa Nuachtáin faoin chuntas léithúil na marmh, nó cáilte nas léithúil na marmh b'fhéidir. An dochar seasmhach atá á dhéanamh. Mar a dúirt me, tá New York Times go mór son Hillary Clinton mar iarthóir déanlathach agus cimfáil nach meach. Feiceann siad éagúgacht faoi Hillary Clinton agus radachas
faoi Bernie Sanders. Agus mar sin tá siad ag tuairisciú gach lá chutáhachtach agus atá sé go nairóí Sanders as an troid. Tá si de tuairt le fis sa scéal seo bhfuil Sanders róghrafa leis an bheachtas réamhthóchaíocht. Bhfuil sé dírithe bharaíocht a bheachtas. Agus as sin tá siad rá go bhfuil Sanders ag dul sa seans go bhfágaí sé éireacht marthanach, éireacht warthanach nó éireacht bhuan nach deastóí mhaí beter é. Tá sainneolathe ag tuairt le fios nár cheartúin timpiste, an focail timpiste a úsáid, nó an focail taisme a úsáid. Ag rá go dogan na focail sin le fios nach bhfuil éine luchtach. Agus tá siad na rá gur bé luiche déanna is cúis le breis agus nócha ceathair fan géad de achtraí mhóthar. Mar sin tá siad san ag moladh gur cheart an focail tuairte nó imhúla a úsáid in áit timpist nó taisme. Dear bhíon na gníomhairí seo gur muinn siad gur cheart éirí an corigéil folklach seo. An Bhrasaíl ó caiime rá go bhfuil mé an ghafa leis a Ladrainn sa fictiúr as an Bhrasaíl le gagóidíocht in an rialtas. Bhí tá an scéal seo tuairt le fios go bhfuil céir de san an pháirtí. An pháirtí atá geannas sa Bhrasaíl iad san leiscéal ní hé. Seo an pháirtí nua faoi Michel Temer nó Temer. Tá sesin ag gealúint go gcuirfear an dlí uachtarán na Bhrasaília Dilma Rousseff ach an rud náúirt sé ná gur bé a pháirtí dar leis New York Times is cúis leis an ggéir chéim. Agus nóir cheart an pháirtí seo dá réir sin a bheith gealúint sláánú na Bhrasaília. Ach tá siad á dhéanamh go bhé. Tá miclé na mothair na sráideanna gagóidíocht ina cure crapalacha idiachas. Agus tá an chunspóid baintach leis na gluifií Olimpeacha a bheith ar siúl i Rio de Janeiro in mbliana mar gheall líomhaintí beabhaireachta. Man na bhfuil dul mór mis leis an Chile na Hileán Galapagos. Tá thart éis cuimh nóir nua Africa Berdonse
a chur geannas na hián nó mar bhainisteoir timpealachta an cubé. Leochaileach timpealachta is sé ceantar na Galapagos áit bhfuil spéicas mar an blue-footed booby nach gur hí mé gailgear ina chónaí. Tá chur gunne Donald Trump in Mexico agus céim fáin nach meach. Tá Trump rééis Mexico a waslú go donna. Tá feitís iarúchtaráin, scoláirí agus ceannarí cultúra céir de cheochach as uachtaránacht Trump, bua Trump. Tá tref bundúchasach is Stát Washington ag dearbhú a cheannis trefa ile fiaclóireachta. Deagná níl cad ach ag fiaclóireachta dhéanamh. Téann sin le cíal ar nó. Ach céir de hárlíonn man ar féidir leat fiaclóirí áil. Agus seo Ionaí leis na ceantrachaí seo. Ní féidir leo fiaclóirí a bhealú isteach. Os rud é go dlíthúil nach chuid de na stáitiantathe iad na reservations seo nach eisteach nach chud a focail sin agam. Breanú me sa boclairt, mé ggéire féchait bhfuil sé an bheith iontas orm dá meach. Tearman tá sé an agus becheart an focail sin a bheith an. So sé tá os rud é go bhfuil féin rialtas acu na tearmannachaí seo, tearmannaí? Tá na bundúchasaí ag tuairt ceada á teiripéirí fiaclóireachta cóileáil fiaclóireachta a thuairt. Tá Detroit Scéalta ní nuaíocht é sin ach bainún seo idirlín. Níl teacht ag cearcha fáin géad de phobal Detroit ar an idirlín agus is scéal mór é seo mar chuireann sé le deacrochtaí na naoine seo chuiristeach ar fostannaí. nó fiú postannaí a aimsiú. Bhíothas ag tuairisciúla déanaí go bhfuil Facebook sa nuaíocht as an nuaíocht a tholáithríonn siad úsáidteoirí. Go bhís domsan í úsáidtim se sreabhanna nuaíocht a Facebook ach b'éidir go úsáidtin in an istam féin. Tá thar a tuairt le fios go bhfuil cuacht anmheasartha a deireadh ag Facebook an chórán náisiúnta stiúra trí bainistú a dhéanamh ar nuaíocht. Bhí me caint all faoi na feilethe nuaíochta nó na saláiteoirí nuachta ar Facebook agus go bhfuil tar ag chur cléantochta in lé. Ná, seo focail eile becheart a bheith ham. Ní dhéirí mé leat céirt é ceisneamh bhaidéid. Tá scanan de chuid cén loach sílim sé gan leis cill tá me glorb an
bhfuil seo ceisneamh ar tí bheile. Ní rá sé bhhaid é ceisneamh más. Ní is ag bhain is an main mé ná an bhfuil sinna chuneáil má chloigean. Ach tá mé á bhharcail níos gan mé leisciil tá sagam nach dain nóid sé sin libhse. So tá scanán donta cin loach dar ban Daniel Blake. Agus baineann sé le siúnéir ceisneamhach. Tá ceisneamh ag troid in bhuirlathais gan chraí. Agus tá dús mhór grút aige in Cannes don scanán sin. Tá alt deas faoin bhean seo agus féoch seo hí Alexi Pappas. Tá sí feiceolach nach chuil. Is réalt an réon rathe í. Nice. Más réaltaí ar an réon rathe tá cáiléise agus módíní fad an damhneice. Tintar anchaint faoin chocán roiige seo a chaithinn sé agus déanann rathaithe eile íireacht airisian ar a gocán ach deir daoine go bhfuil an scill go léir aice. Tá ihir méid módíní aice a thar chéim níl is sé sinna deirm amháinam thar chéim níl a lucht a leanúna na torthaí sport a bhíon aice. Níl sagam céim fá. Ach sé beaníonn sí feiceáil, tá sí cute. Tá scéalaín beagas nuamhrach faoi ghabháltas bídeach talún. Jaar February písa bídeach talún ó ghabháltas sráide 88 agus as sin bhí siad ná foirgnimh níos iarde a thug. Níl agam conas níor bheanna mé ar an scéal. So sin sin iad na scéal fan óra, tásúla agam go mbeidh muid ag chaint le chéile arís sa bhhaid a chuidir dálín goim ra dé oribh go léir. Slán tamil.